Jesus. Papa, I tell you, don't touch the food. Just fair wait. Oh, yeah, oh, yeah. Wait. Don't touch this food. Tell me. This one na condom. Yeah. This one na black soup. This one na semo. Which one you like this night? Okay. Not touch the food though. I'm not going to touch her. Like Not touch the food though. Four condom. Not before e pass four. One, two, three, four, five, six. Six, yes. This night. Now that six now I go give you any style you want. Any style. But Any style. I no go argue with you. I understand. But Choose for inside. If I no come, wait, me I test am. No test am. No, I wan come tell you. No test am. You want to test this one? No test am. You don first test this one before. Condom how many? Na six. The six I go use am take give you any style. If you even say make we even go main road in the night, children don sleep. Make I go hold ground. Jesus. Make I go hold bus stop. Jesus. Any style. Make I hold that signboard of bus stop. Jesus. You go dey give me for down like this. Jesus. Any style I go give you. Eh, you mean now? Yes. Jesus. But this one na four condom. If na the same, if na the semo, chop the semo, but I no go give you this condom for good 1 month. You no go do for this size. Eh, but mama, Good 1 month, you no go do. Mama no tell. If I come chop semo, if I no chop, okay, if I come eat just condom, I no eat, I want it stable. You go enjoy am. No, I need stable. Choose one na. See you. But if I chop semo, I no come see wetin I use am do. Because Another food still dey. You fit go chop indomie, but this particular black soup and the semo, Okay. you no go eat am. Meaning if I no eat this one, I fit use this one. Yes. I fit use this one. Yes. This night. Yes. Six times. And Any style. any style. Any back and front. If you want dey pour here, dey pour, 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 pour. Yes. Mama no tell. This food, eh? E be like say dey my mind pass. Pour here. I no fit for here. Carry your condom go that side. I go meet you for this. Make her meet me. E sweet, my sister. Pour here. Papa, na enjoyment o. Then no, I no need that. Na power dey take dey do that one food first. Who dey alive na him dey eat. What if I come do am come faint? Carry your condom. You no go faint o. Another food, rice dey o. Eh, me I eat this one first because this one dey enter my eye. I wan tell. I wan tell. Use your condom by yourself, yeah? Na me and you get the food. No, no, no. Soap dey bedroom. Go. Soap dey bedroom. Papa Anote, na my food be this one. No, no. This food no belongs to you, Papa Anote. Na joke I dey o. Na joke, na prank I dey, Papa Anote. Na prank. Papa Anote, I dey prank you. Wetin me wan come chop? Na what for you? No. Papa Anote, na prank I dey o. Na prank o.